Le yingqumbo yeminyanya. Oku kufika kanyengane netyhefu yokubhubhisa untu. Mhla umhlangala wahlala wazinza endaweni yenyhwagi, ngqondo zimkile, elibele ubumza isingo wakhe, ilithathe yalenza ikhaya iziko ikati, isandi sesikhova sikhatshwa ngumkhulungwane wenje emini nkasa sala sizibuza besihlutha nje kwenzeke ntoni kanti kudala besifudula sizilwa sizifeze iimfazwe nakule zange soyiswe qha basiqamangele ngawesikolo amatyathanga ngeso senzo mna le mbala indihluthisanga zolani mzi wakuthi ndifuna ukuniphakela kutheni ngathi anizinzanga gqirha lasemanini na elinganyanga ingqumbo yeminyanya bayabuza abadala umlandela njani umntu okohlukanisa nezakho izinyanya ukhokhelwe yimfama ikufamekisa yona ihlonele yayiminyanya le ingqumbo yeminyanya ukufukanywa kwenkululeko kaNtu ngamathambo kaNxele ezantsi elwandle ukulahleka kwembali kaNtu igcinwe ngapha kwelandle mhla umntu omnyama ephulukana nomnxeba okhangela amathambo umtyhole ebhizi etyala isibindi emadodeni sohlisa ibhlumasi nobe setyokolola amathambo le yingqumbo yeminyanya Ukuzala kweziziba ligazi, ukuphuma kwemiphefumlo engenatyala abantu besazi ihlelo laserhabe lazala umoraviya ngenkani kumzi kaphalo simanga sengcwaba esingazange salibona ingcwaba lephango le yingqumbo yeminyanya. Ukutsha kwemijelo yamanzi, ukubuna kwezityalo ezimiyo. Mhla indlovu isindwa ngumboko wayo, ukuzaliswa ngenkani wedwa ngumlwanyama, kodwa egazini baninzi ofaniselana nabo ngegazi. Le yingqumbo yeminyanya. Intswelathando kubazali nezizukulwana, ukufa ngumvandedwa nendlala. Ekhona amachiza umva nabanye nokutya iyeza likasifo undlala. Lena yingqumbo yeminyanya. Ukubhubha kwesizwe calanye, loo nto beyinyubela abanye. Ukutshintsha komntu abe yinto ezibangulayo. Ingqumbo esezandleni namhlanje xa zihlambana. Abantu bazenza iimpuku, baluma bevuthelana. Kuthiwa akukho sibonda siguga namaxolo aso, kodwa kule ndawo ibinaloo mthi andiboni neengcambu zawo. Le yingqumbo yeminyanya. Mhla sibona ukuphuma kukaHili kwiingcongolo zakhe esingcamlisa into embi eyavuwa nguye mhlazana, nathi sayibetha into ngenkani. Le yingqumbo yeminyanya. Ayandithuma amanyange athe ndithi ukuzibika. Ngudinile minyanya mbhotani mzi kaphalo karharhabe kamalangana kankosi yamntu kagcaleka ukutsho ke ndiyabhotisa kwizidwesha nezidwangube zikantu amaxhego namaxhewukazi abafana nabafazana iintombi namakhwenkwana nabantwana abancinci nesizukulwana esisezayo mhlawumbi siyawuza sifike ikhona le video asazi. Ndiyacamagusha ndithi makwande kukhanye. Ndiyanibulisa ngale mini namhlanje. Ndingulo mntu njalo ukuze ndibe naso isibindi sokuba ndithethe ingase ndivele ndithi gqi ndigqabhuke sendisenza. Ndibuye ndibulise ngodini leminyanya ke lona. Abanye bayandazi, abanye abandazi, kodwa ke namhlanje nizawutsho nindazi ngodini leminyanya. Kodwa ke lokuzalwa ngokuhle into kaNtloyiya ngumzima ubhomo uceda umyemyem ungqolomsila unxeko uhala uzonto zinje abazingazi benzalo. Ndiyazalwa ke, yiyo le nto ndineziduko. Ndiyazalwa emampimvini kojola kompimvu wogxebe. emaMpemvini oJali, oMpemvu oNtlotshane. Ndiyazalwa koJola, koMphankomo, oGqengeba, oMpundumiso, oNgwanya. Ndiyacamagusha kwezo zihlwelezo. Namhlanje ndithi mandinenzele le videonyana, ndenza imibongwananyana nje yam embalwa. Ingqumbo yeminyanya, lo mbongo ndiwenzile. Ezinye ii-lines ungangazifumani kwingoma ekhoyo yazo, ezisekugqibeleni. Uqala kulaa ndawo ithi lena ingqumbo yeminyanya, ukubhubha kwesizwe calanye, azikho kwingoma yazo. Le ngoma ikhona kwezinto zabelungu. Xa ucofoza phayana usithi "Dini Leminyanya featuring Inzima", uzawuvela phayana ingqumbo yeminyanya, uyifumane le ngoma, uzimamelele nawe, uyive, uzihlalutyele. Mandicamagushe. Ndizakwenza ukwenzeka ntoni, bantwana bam? Andinaxesha, andinabhetri. Ndizakwenza ukwenzeka ntoni, bantwana bam? Ndisuke ndithi nje mandiniphe ukutya kwendlebe, nabo bangazange bandibona ndiyenza le mibongo, balifumane elo thamsanqa lokuba bandibone ndiyenza le mongo. Mandicamagushe. Kwenzeka ntoni, bantwana bam? Kwenzeka ntoni, bantwana bam? Kusembindini wenzulu zobusuku, ndiyafunga yi soze ndilibalo laa suku ndifikelwa yinkondende yexhego ebusuku. Lithini na nizizinje zibotshelelwe enkangeni, nikhokhelwe ziinjikwe ezinibeka inkanga emehlweni? Landibuza lindijonge ngqo ebusweni. Kwenzeka ntoni, bantwana bam? Ingaba kwakhala nyonini, kwaphela iintsasa zobasa na, nakhetha ukuzicandela umgalagala? Lo mhlaba siwulwele nzima, sazabalaza, nina nikhamisile, nitya ingcolo. Into eniyaziyo kukuthukisa nokubanga ingxolo. Ewe, sandulela, kodwa zange sinishiye ningenazo ingqondo. Kwalani ke uba nizisebenzise, nasike nazizidodo. Umntu ngamnye makazifune, akhangele owakhe umnombo. Ayikho inkanga edubula ingethi, andibi niyayazi loo nto. Endiqaqhanisela kubonakala kudala ezibukele senzeka izinto. Xolo tamkhulu, andikwazi molo. Wandifikela ixesha ndingalindelanga mntu noko, andazi noba laa mini ndandiphupha noba yayingumbono. Lo tamkhulu undijongile, ufuna ndimbone, suka ndazi noba sisinyanya okanye sisiporho. Mandimphi indlebe, ndimamela zana ingcombolo. Nyana, ndisuka phezulu engetheni, ndiva izikhalo, kunezidumbu engamelanga zisemkhenkceni. Niyakhala nithi, "Bantu abadala, sincedeni." Phofu anisixabisanga, nisibonela intweni? Nizenzeni unothanda, anisimameli. Siyanithuma, niyala, anithumeki. Neentsikelelo siyazithumela, bantwana bam, anizamkeli. Kwenzeka ntoni, bantwana bam? Nithi asinihoyanga, sinilweli. Xa singenandawo yokuhlala kuni, sithini ungabaleki? Umhlaba niwenzeni, awujongeki? Kwenzeka ntoni, bantwana bam? Ndicaciseleni. Nibhuqwa indlala nje, aphelile amasemaselweni. Kutheni omnye xa inengxaki ninxila, nithi makuselweni? Mvanje ningamawexuwexu, liqine emanyaleni. Kwenzeka ntoni, bantwana bam? Camagu, umntu omdala, andazi namqalelephi, kodwa uba unakelanga esiphakathini, inene ingxaki sekuqaleni. Ndimnqamla, ndijika amagama emqaleni. Kuthiwa nini enathengisa ngomhlaba kuba nifuna uzibona esipilini? Oomama benobudlelwane nabelungu, bebabeka emabeleni. Inyana siyazi, asazi sothini. Nina noyiswa njani kodwa nanikholelwe emthini? Unxele asimazi noba waginywa ishaki, yamgcina elwandle esibindini, kodwa amathambo akhe azange ayojonga, azange kuyiwe elwandle embindini. Sifike zisenzeka ezi zinto, umntu omdala. Ngoku sofane sithini? Ngoba xa uthetha inyani bayakubulala, bakufakela iimithini, basixhonkxela isikhuni somhlangothi egameni lemfundo. Ngenyani ndingema emthini okanye esibondeni? Iinkosi zasithengisa bonke nje, noceba uyotsho ezibondeni. Yona uba yonakela ngesiphakathini, mntu omdala, inene ingxaki sekuqaleni. Ndatsho ndimjonga, ndifuna ukubona uba uzawuthini. Hayi mzukulu, andithi makuthini, phofu bendinothi manithini, nineendlebe nje niswele ukuva. Ningcwatywa nibancinci, nenza izinto ezikhawulela ukufa. Thina iswanguxa kwaXhosa saziliyewula, lingekabi ngusinamando kunamathela. Lungisani iindlela zenu, bantwana bam, kungenjalo umthi ozala isilima. Imbali imbali nje ayizunenzela nto. Ngubani owathi yekani ukulima? Bhala mzukulu, ubaxelele noba bakufunanga, ziziyathe ezinto, balwela imali ephelayo abafuyanga. Ubaxelele ndithe kutheni le nto like litshona ilanga, amakhwenkwe entabeni engabuyanga. Ukuba banemibuzo ze bavathe imngcawo beze kuthi phaa emlanjeni, niatha-atha anisakwazi nokucela imvula entabeni. Futhi yekani ukuthetha yonke into le iqala ifike kuni apha emqaleni. Ngoba namadimoni, kutheni nizimpumphuthela ningaboni? Nina nachongwa nizimboni, akho nto bekumele iyenzeka ningayiboni. Jongani, amathambo ayanikhangela kaniboni. Silani utywala besintu, funani intloya niseleni. Engetheni ningxengxeze, ninqule, niceleni. Ndinibona abantwana bam niphela nisifela endleleni. Kungekho nobisi loba kuncanca umntana emabeleni. Ingxaki namkela okungenayo, aninikeli, nikhokelwe kohlohle sabo osusikhulu enabakhetha ngokwenu nabenza izikhulu. Ngoku bayanijikela la mabululu. Hlambulukani bantwana bam, yibani nyulu, khanizifule niye kusibonisa la manyundululu. Kwenzeka ntoni bantwana bam? Lo ngumbuzo endiwubuzwe lixhego elindifikele phezulu ebusuku. Lathi mandishicilele ke nam, soze ndilibalo lasuku. Uthe, "Ceduma, mandikushiye, lala ngoku kusebusuku." Ya ne, masicamagusheni bantu bakuthi. Injalo. Ukwenzeka ntoni bana bam uyafumaneka naye kula makhasi onxibelelwano nakwezi venkile zabelungu za-online. Ucofoze nje uthi thini leminyanya kwenzeka ntoni bantwana bam. Ndicela inkxaso yenu. Uyakwazi into yokubana xa unomtshato utshatisa undibize. Uyakwazi into yokubana xa ufuna sizothuthuzela undibize, siyathetha, ndiyindoda yesintu. Xa unomyadala ungandibiza ndizobonga. Ikhona eminye imibongo yam, ndizawunenzela ezinye iividiyo. Noxa ke ndifuna into yokubana ze ninganikhawulelana nam, ngoba kwiimeko ezithile andinazongo zonke izinto zifunekayo zokwenza ezi zinto. Ngoku ndihlala ndifumaneke ndiphinde ndingafumaneki. Kodwa ke xa undifuna uyandifumana kuWhatsApp 07.